Signore e signori, benvenuti al The Way Kart di Vicenza.